Ɣän share message mɛ kä rom ni kɔn diaal tin dɔŋ la share kɛ thi̱n. Ai, ɣän share kä rom ni kɔn diaal la share kɛ thi̱n. Kɛ gɔaa lɔŋ wä message mɛ dee wä liŋ, ba liŋ nɛ kɔn. Gua̱ni diaal kɔn dɔŋ, especially ciek kɛ area ni tɔrɔ tin dɔŋ cä la̱r yɛn in area Nasir mɔ. Tɛ ti jiɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn lɔŋ in tämɛ. Ti gɔaa lɔŋ wä mi ci message mi ci share kä rom ni kiɛn. Kui̱ mɔ wek kä Nasir. Kɛnɛ gar Pangak. Ɛŋot kɛnɛ ni cop kɛnɛ iri kɔkiɛn. Although lar kɔn ɛ wun nɛ kɔn Nuɔri. La bumɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Ɛ wä dɔŋ banɛ lesson, banɛ learn. But I hope dɔŋ ɛn ɛmɔ dee kɔn ɛ ku jakä, dee ku duɔth kä Nuɔri tëë wal. Kɛ Nuɔri tëë ca rɔ bɛ tok kɛn last 30 years. La lar kɛ jɛ i lesson ca i learn kɛn. Dee yɛn area diaal, yɛn area kɔn dɔŋ ci ben already. Please share message mɛ. I mean share video dan, message dan kä rom ni kɔn diaal tin dɔŋ la share yɛ thin. Bä tuɔk kɛ mi dan lɛ rɔɔd kä Nasir. Te kɔn kɛ really sad news along dhɔran kä Nasir. Cɛ jɔɔy wä kɛ gua̱a̱th tɔt mɛ canɛ biɛt ɛ mäthɛ. Kɔaŋ cuɔr a lɛl ku la ɣöö nɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Nasir ŋäc yɛn ɛ. Tɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuɔri kɔ̱kiɛn. Ɛ dɔ̱ŋ ken kɔn ŋa̱c ɣöö tɛ mi la̱t kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛl. Kɔaŋ kɛnɛ commissioner ikɛ tin cɛ nööŋ lät kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn nɛy ca rɔ̱diɛn kulɛ bar. Kɛ ɣöö mëë ci ja̱a̱ŋ ben mëë gɔaa canɛ lɛl kɔn Nuɔri diaal. Kä canɛ ji̱ Nasir canɛ kɛ appreciate ɛlɔ̱ŋ ni. Ɛ ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ mɔ bäkɛ mɔ kɛ ji̱ tɛɛr an gɛɛr. Ɛ kɛ ca lip cäŋ ɛ dholi. Mi wakä kɛ wä pal ɣöö bikɛ ben kä te dholi wi̱c. Tin jiääri ba bi lät kä gaat cikɛ ti gɔw. Ruac mɔ ca liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛ kɔn kä Nasir mëëdan. Kɔn Nuɔri ti kɔ̱kiɛn ti ci dɔɔ ji̱ Nasir cu lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ mëë ku cuɔ̱ŋ ni kɔn kɛ spirit kɛ ji̱ Nasir. Mëë kulɛ ben kɛ Nuɔri kɛ raar. Kɛ ɣöö kɔn Nuɔri diaal canɛ ji̱ Nasir canɛ kɛ pal ko̱r ja̱a̱ni. Lakin mëë di̱t ɛmɛ mëë ca kɛt ɛ dho̱o̱l ɛmɛ cual ɛ kimɛ. Ɛ ɣöö kɔn ciɛ nyɛ liɛth. Cuɔ rɔ̱diɛn käp. Cuɔ rɔ käp ɛ bum. Cukɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Cukɛ li̱w kɛɛl. Cuɔ ko̱riɛn cuɔ tɛr kɛɛl. Kɛn ciɛ nyɛ liɛth diaal. Ɛ cäŋ mëë canɛ cuɔ̱ŋ raar kɔn Nuɔri ti kɔ̱kiɛn. Cuɔ rɔ käp ɛ bum. Cuɔ ko̱r ɛmɔ. Cuɔ luäŋ ɛ kɛn. Mëë ca guiy ɣöö nɛnɛ ca mi rep rɔɔdɛ määth ko̱n ja̱ŋ kɛɛliw cɛ ben kɛnɛ tɛɛt. And then cuɔ ca ben dan cuɔ lɛl ɛ kɛn cuɔ rɔ withdraw kɛn ŋuɛ̈tni after ca ko̱r ca tɛɛr ɛ kɛn. That was really good. Ɛnɔ. Thilɛ ram mi dee kɛ mi bɛl kä kɔn diaal. Of course canɛ duer kɔn Nuɔri ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ɛn ko̱r mi ci kulɛ ben ala ko̱r ja̱a̱ni mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛnɛ tɛɛth. Canɛ pal kɛ. Which is a buar kä kɔn Nuɔri. But ca handle ɛ kɛn. But min jiɛ kulɛ tuɔɔk tämɛ gaari jɛnɛn. Beside ci mɛ ŋäc kɔn kɛ ni̱n tëë kɔn dee ci wä. Ɛn ɣöö mëë ci ja̱ŋ cop kä Burɛ Biey. Cuɔ ti jiɛ cuɔ kä bɛ la̱t ɛ kɛn. Mi la päl nɛy kɛ ɣöö ba kä la̱tdɛ. A ɣöö jɛn ɛn ku ja̱ŋ lɔ go̱r. Bi Nuɔr rɔɔd guiy ɣöö ca ram ci thil luɔt. A cikɛ cop ni kä ɣöö kap kɛ män piny duɔ̱mni. La̱t kɛ män i̱ jiäk. Dholi nyiet i̱ nyin tiɛɛni. But mi kunɛ ya buɔy kɛ jɛ kɔn a gɛ luŋni ɣöö ɛ den ɛ ya la̱tdɛ. A ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö a jɛn situation ɛ dan ɛ ca kɔn la̱th thi̱n ɛ gar kɔn. Tin ca cuuni Ni position ni kä Jubɛ. Tin ca dhɔr ca kɔk kɛn. Jɛn ku ja̱ŋ lɛ go̱o̱r ɣöö ram mi ciek kɛ nɛy kɔn a gɛ luŋni. Bi nɛy ku la bä bi wiee kä social media. Hey, i̱ tämɛ ya män ka piny wanɔ. Hey, ca na ne wanɔ mɛ. Hey, ca na ne wanɔ mɛ. Bi Nuäär bɛ cua ram mi thil luɔt. Ku mi cär kɛ nɔmɔ cakɔ nɛn wi̱i̱ni ti, canɛ nɛn wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Yɛn nɛy ti kɔn cieŋ kä United States, I mean, tin te wi̱i̱ kɛ wa̱i̱ni, ŋäc yɛn ɛ te nɛy ti cɔl ɛ Native America. Ŋäc yɛn ciaŋ jiääk nan ɛ la̱t kɛ kɛ. Mi ji̱ ram te kä Canada, mi ji̱ ram te kä US, mänkiɛn kukɛ disappear every single day. Dhol nyiet ti gɔw ca cikɛ jäl wi̱c carä ba bä käm ni ba wä la̱t jiäk ba wä nä ba ba̱ny dɔr in thoŋä. Garɛ, the question is, nɛmɛ jɛn dee gɔaa wä dee kɔn lät kärɔ̱dan kɔn Nuääri. A jɛn dee kɔn accept really? A tämɛ nɛy tëë kɔn dee ca tin ca nuŋ a kɔŋ cuɔr a lɛ. Latkɛ kɛ ti cärkɛ tɔrɔn tämɛ ja̱ŋ. Nakɛ kɛ latkɛ mäni jiäk. Niɛn kɛ ni da̱rɛ wä ti. Mëë dan mëë cia la̱t yɛn White Army kɛ ŋa̱c yɛ ri̱wdun ka gui̱c. Kä cuɔ kɔ la̱r yɛ bä ɛ ɣöö yɛn duɔ̱p diaal ga̱a̱kɛ. Ram mi jɛn wɛɛkä Nathir. That mean ram mɔ ca raan ja̱a̱n kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱c kɔn ɛ kɔn rɛydan ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö mi wee cop bä ba wä la̱t ɛ jiäk. Ba kä wä nä ba män ba kä wä la̱t ɛ jiäk ŋi̱c kɔn ɛ nɔmɔ ɛ definite. Kuɛ la wä a nyän ni jɛn. Ja̱ŋ plan nan te thi̱n gari a plan mi bäär. Ciɛ mëë cä la̱t yɛ pan kuɛ kuɛl wi̱i̱ ben tämɛ. Jɛ nɔn kä ben tiw. Ala wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k tëë la̱r yɛ gɔaa lɔ̱ŋ yɛn ɛ tëë ciaŋ ben nyɔk kɛ ko̱rɛk mäth. Kɛ word mi cɔal ma gatin gɔ̱a̱rɛ. Mali tɛ ram ciɛ yɔt kä a gɔ̱rɛ dan ɛ ca gɔ̱r jɛ. Cɔalɛ maŋga. Ja̱ŋ a plan mi bäär. Kä ben tiw. Ŋäc yɛn ɛn tämɛ ɣöö ca ɛn area ni area mëë kualɛ käm ni ru wɛŋ raar. Ram mɛ cɛ yɔt cɛ rɔ la käp cuɔ̱ŋ. La dueni ɛn thawali. So riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ bä dɔ̱ŋ dee a lesson kä yɛ bä yɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ guiy. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäni mi ci raan yua̱ telephone especially kä Facebook. Mi kärɛ kam nhial kä kɛɛl la ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ tɛ ram bä tɛ mi lätdɛ. Ɛdɛ kua lar yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in case kɛ ɣöö te mɛn ɛmɛ la nɛ̈ɛ̈n yɛ lɔ̱ŋ kä nɛy ti ŋuan. Ɣöö raan mi ci yär telephone kä kɛɛl biɛ loc right away, biɛ loc right away, biɛ loc right away. Dee diɛn, you know, kɔn kɛ kɔn busy ni. You know, tha̱a̱ŋ guäni dɔ̱ŋ ram mɔ dämuɔr mɔ kiɛ nyimuɔr mɔ dɔ̱ŋ tɛ mi lätdɛ. La nɛ̈ɛ̈n yɛn ɛmɔ lɔ̱ŋ, la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ, but area mɔ kɛɛliw kä Bentiu. Mëë kualɛ käm ni ruwɛŋ kualɛ käm raar kɛ jɛ. Käm kɛ jɛ raar kɛ ɣöö ba Bentiu area kɛ oil mi naan kɛɛliw ba naŋ ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ ni mɛ long term plan kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. A ɣöö nɛ gal ba na jakä ɣöö luny kɛ kä Nasir kiɛ ba na jakä luny kɛ kä Pangak. Tin jier kɔn ba bi lät kä kɛ. Makɛ ti jiet in gaari. Kän tämɛ jɛn kualɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɔn bi distract kä ruac nan ku kɔn lɛ lɛt. Banɛ kula banɛ bi wiee bi gaat Nuääri bikɛ cu pi̱i̱th ala ni di thil luɔt. Ci min pi̱i̱th. Gaat ni tim ni ti kɔ̱kiɛn kɛnɛ nɛy ti kɔn ca cieŋ jiäk bikɛ cu pi̱i̱th ala lɔcdiɛn ɛ nyuän gɛɛliw. Min kual kui̱ gar kɔn in dit. Min kual kui̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, min kual kui̱ Riek Ga̱a̱c Kok, kual kui̱ ŋa. Gaari kɔn kɛ ɣöö kɛn di̱t kɔn dee kulɛ tekä Jubɛ, dee kulɛ pay kɛ kui̱ Nuääri, ca kɛ cu yuɔr, ca kɛ käp, ca kɛ käp tetdɛ, ca kɛ yuɔr, ca kɛ yuɔr thɔŋä. A jiɔ yala wiaa. Kɛ mi lat kɛ ɣä kumɛ cia bi lɛ ŋa̱c, ca kɛ yuɔr ri steni. Bi ja̱ŋ plan di kɔn bɛ dhɔr bɛ kulɛ lɔ destroy kɛ kɛ, bɛ lɔ lat guam thil kɛn. Tämɛ jɛn ɣän kual bä pucni nɛy di carɛ kulɛ ba dɔr ɣöö na̱kɛ. I̱ kuɛl ɛ wä ben ba kulɛ ben ɛ jiäk, ba kulɛ ben cieŋ jiäk. Gat nɔmɔ dee la tëk. Nɔmɔ dee la tëk puc. Dee la tëk nɔmɔ. Ɣän yɛn Nuäär lar ni jɛ yɛ ɣöö ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö ca report ni kɛ. Mi wi̱i̱ thurɛ ni kiɛn wä nɛn mi kulɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ta̱a̱ näk ɛna. Cikɛ ti gɔw gaarɛ. Ti kɔn ci ji̱ wec kɛɛl, ci kɛn ka lät kärɔɔdiɛn. Ti la̱t kɛ ja̱a̱ŋ, näk nan näk kɛ män. Ci ji̱ wec ti dee raan in car wee wec mɛ dee nɛ la ji̱ kɛl, run kɛl. A cäŋ ti na ko̱r a tämɛ, dɔ̱diɛn run kɛl, dɔ̱ŋ dee nɛ wec wec nyuaa. Ci na kɛ a lät kärɔɔdiɛn ti kɔn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Ku la wee ja̱a̱ŋ cɛn kɛ bi bɛl ɛlɔ̱ŋ. Ku ɣän nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ tɔ̱rɔ̱ ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, for example, kɛnɛ Nhial Ba Tua̱a̱ŋ kɛ Gatwec Juak. Tin kua na lɛ wä nööŋ ɛ kɛn nɛy ti ca ŋa̱c ɣöö tekɛ ji̱ tɛɛr. Nɛmɛ jɛn kun ɛ lɛ la̱r yɛ yɛn Nuäär kɔ̱kiɛn. Tämɛ ji̱ Nathɛr ma la̱t kɛ jiäk ɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Cakɛ lät kɛ jiäk ikɛ ɣöö kɛ ji̱ Nathɛr. La̱t kɛ kɛ jiäk kɛ ɣöö Nuääri. Min kun ɛ la lar ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. A duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Gaari ci ja̱a̱ŋ ca ti jiet kɔn cakɛ dee lät kä ji̱ Nathɛr. Kä te kɔn diaal Nuääri kɔ̱kiɛn tekɛ nyuur ɛ gaari. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ja̱ŋ cɛ rɔ dee wä thol. Ni kä Barkadhɛl. Bikɛ ben kä Nathɛr. Cɛ rɔ thol kä Jɔŋlei mɔ kɛɛliw. Cɛ kuëë lar wä ɛn Al Nil al Kubra. Ca rɔ thol kɛn ja̱ŋ diaal wä bi wä kä Nathɛr. Ku tekɛ ko̱r kɛ Nuääri. Cuanɛ pal ji̱ käny kɛn kärɔɔdiɛn. Particular ji̱ Nathɛr. Ci tɔ̱ ji̱ käny diaal. Kä tɔ̱n in täämɛ la̱tkɛ kɛ jiäk ɔ, cakɛ lät ɛ jiäk kɛ ɣöö kɛ ji̱ Nathɛr. La̱tkɛ kɛ jiäk ɔ, la̱tkɛ ni Nuääri jiäk ɛ kɛn. Duŋ mi te Nuääri kɛ unity. A cäŋ ca di̱t, a cäŋ ca dhɔran, a cäŋ ca ku kɔak ɛ di̱t. A kuan ɛ ja̱l kɛɛl, let's say ɣöö ciɛ kɔn nɛy ti kɔn tekä tin te raar. Kɔn nɛy ti tekä America. Kɔn nɛy ti te raar, mi, let's say ɣöö duŋ mi jäl kɔn kɛɛl. Ma ci ja̱ŋ ca te kɔn jiet kɔn ca dee la̱t. Ko te kɔn kɛ power to do it. But yet, ram ɔ ɣän bä la̱t ɣän kärɔadä. Duŋ mi jäl Nuäär kɛɛl. Ji̱ Nathɛr tämɛ cikɛ dee cuuc, a cakɛ dee lɔŋ nyɔk force, a Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, i̱ bia kä enemy, kɛ ɣöö ba kulɛ bi cieŋ jiäk. Duŋ mi jäl kɔn kɛɛl kɔn Nuäär kɔn te raar. Ko kɔn luäŋ kɔn ɛ. A cäŋ ca luäŋ kɔn ɛ kɛ dhɔl. Luäŋ kɔn ɛ kɔn Nuääri kɔn te raar. Kɛɛl kɛ dhɔl. But ram mɔ i̱ ɣän biɛ la̱t ɣän. Ɛ ɣän i̱ jɛn ɣän biɛ la̱t ɣän. Okay. Kä ma ciɛ kuɔn biɛ la̱t ɣän. Diɛ jɛ kɛrɛ ni luäŋ kɛ kɛn gua̱a̱th tɔt mi bee. Ni yɛn nɛy ti kɔn te luaak Kuɔth, wa lar Kuɔth ɛ ci Baibol ɛ lar ɛ, cieŋ mi däär ɔ, ba luäk ɛ wä ba däär. Ba luäk kɛ däärdɛ. Ɛ dhɔn Nuäärä, mi ci ram ɛ ku ja̱l kärɔa. Ca imɔ ɣöö ji̱l na kɛl, as ɛ Nuäärä kɛl. Ma bi ri ti diaal ti bikɛ tuɔɔk. Ku la wä kɔn nɛy ti canɛ duth thi̱n di. Yes, bɛ dhil a tɛ cäŋ kɛn bi lɔcdan jiɛ ciɛ walɛ. Ku la wä riɛk dhuaarun mi ci naŋ kɛ lɔcdu kɛɛliw. Bi dhil la̱t kɛ pek lɔcdu kɛɛliw. Yɛn nɛy ti kɔn canɛ ŋa̱c ɣöö riɛk mëë ca riɛk nuäärä mëë dan kɔŋ cuɔr alɛ wa̱dɛ kun alɛ nään tämɛ kɛ näk jiäämɛ ɛ ɣöö cɛ la̱r kɔn mëë dan. Gari wuni riɛk jiäŋnɛ mɛ. Mi wee kän canɛ thuk in tämɛ gaat kɔn ca bi lɔ luäŋ kän. A cäŋ mɛ cɛ rɔɔd lɔ luɔ̱c kɔn walɛ. Cɛ kula ram ɛ kuëë ɛn ruac ɛ kuëë lɛ lat kɛ kui̱ ja̱a̱ni ɛ jɛn kuëë lɛ la̱a̱dɛ. Ɛn kɔn nɛy ti kɔn ŋot ti lɔcdan kɛ yiey. Kɛ future gan kɔn. Mi ti kɛ group du mi ti thi̱n. Carɛ ɣöö ŋäcni ɣöö group du nɔmɔ ciɛ bi luäŋ kɛ läni ji̱n kärɔadu. Liŋ cär kɛl ɛ la lar kɛ wa tɛk kɛ wut mi te gaat bäkɛl. Cuɛ to̱ŋ la juac da̱a̱m bäkɛl kiɛ jɛt, ŋa̱t ɛn da̱a̱m bäkɛl cuɛ kɛ yiɛn kɛɛl cɛ kɛ jiöt tolɛ. Mɛ wa wan kɛ jɛ to̱l cikɛ nyan cuɛ kɛl nyɔk käm raar. Mɛ wa nyɔk kɛ jɛ ɣɔn kɛ to̱l cikɛ nyan. But mäni mɛ ci ku duɔn ni rɛw kiɛ kɛl cua ku luäŋ kɛ to̱l. Nɛmɛ jɛn ci ben dhɔn nuäärä walɛ. Dhɔn nuäärä mɛ jälɛ kɛl. Liŋli̱th ɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mɛ ciɛ käp. Ci nuäärä nyan. Ku juäl nuäär kɛɛl. Ci nuäär cɛ yiëë kɛ 30 years. 30 years. Min kuli cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ liŋli̱th in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min kuli cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ŋa kɛ ja̱ŋ. Ɛ wä ŋa̱c kɛ nuäärä mɛ ɛ wur mi buɔ̱m. But täm min canɛ rɔ da̱a̱k. A jɛn ci ŋua̱ŋ ci ja̱ŋ cɛ cuɔ̱ŋ rɛydan. Jɛn kua gat bɛ lat ɛ jiäk nɔ kä Nathir kɛnɛ män. Ani yɛ nuäärä kɛl. Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö nuäärä kɛl i̱ gɔaa ni jɛn. A jɛn banɛ cuɔ̱ŋ a bum kɛɛl. Car wi̱du gɔaa. Yɛn gar Panyijiar, bä luny kä yɛ. Wurɛ nan i̱ cɔal i̱ Riŋ Mabor. Riŋ Tɛny Mabor wala Riŋ Mabor. Kä Lake State. Ɣän ca lar yɛ pan. Ni da̱rä wä ti ta̱y cuŋä. A wudun a ti jɛnä. A wudun a ti jɛnä. Ko ŋa̱c jɛ tɛn iti gui guami kä yɛ. Gar ma tuɔkä Nathir ɛ jɛn a go̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn a boy at all cost. Kɔn nuɔri ti ken ja̱ŋ kɛn ni bɛ rɛydan. Ma tuɔkä Nathir ɛ mi go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ a boy at all cost. Ɛ ɣöö bi wi̱i̱ni kɔn ɛ nakä gaat ɛ nakä män. Gaarɛ nɔmɔ a jɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö deni a boy at all cost. Mëë la jiök kä mëë dan ɛ ɣöö gaarɛ, ko̱r a wa tɛr kä gɛl a cɛl. Ko̱r a wa tɛr kä Baliet. Nɔmɔ a jɛn bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ku ja̱ŋ ɛ ɣöö ba ko̱r ba bi tɛr ɛ gan a jɛn nhɔɔni. Jɛn ku dhɔran ɛ destroy. Ci yɛn nɛy ti tɔ ken ja̱ŋni cop rɛydun tɔ. Ɛ lesson mɛ tekä Nathir ka kɛl mi dee kɔn learn thi̱n gari. Ci yɛn ji̱ Panyijiar. Kɛ yɛn target ɛlɔ̱ŋ in tämɛ ca bul ya päl ɛmääth. Bul ci wee ca kɛ päl completely. Ɛ wee tɛk ɛ project ɛ la̱t ɛ yɛ pan ɛ jɛn in tämɛ ci ko̱r te rɛy bul ci ɛ kap cuɔ̱ŋ ɛmääth. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ tɛkɛ leny nɛ mi ca kuany kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bɛ area nan bɛ kɔn survey ɛ gɔaa. Cäŋ nan bikɛ cu ben kɛ ko̱r, bikɛ cu ben kɛ ko̱r rup rup. Kɛ ka̱p mäcni ɛ leny nɛ ca kuany kɛ ɣöö bɛ dhɔr bɛ wä nyɔk kɛ survey a kua cɔl inɔ kɛ language tɔt ɛmɔ. Bɛ Maŋga bɛ ka̱a̱c, ka̱a̱ŋ kɛ wec dɔ̱diɛn bɛ kɛ naŋ. Ba kä mat ji̱ Ruweŋ. Ala ɣer yan kɔn te ɣɔw yɔl thi̱n kɛɛliw kä Bentiu. A jɛn ca kap cuɔ̱ŋ mäthɛ. Okay. So yɛn ɛ wutdun a ti cuŋä. Yɛn gaat ɛ Bentiu duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ cɛ wutdiɛn cɛ luɔ̱c yɛ mëëdan go̱o̱rkɛ ni lɛr ɛlɔ̱ŋ. Lɛr ɛ jɛn ɛ go̱o̱rkɛ ɛlɔ̱ŋ mëëdan. But Ja̱ŋ tekɛ kɛ plan ni. Cikɛ ni in ciɛ kɔn. Nɛmɛ mi ca calculate, mi ca nɛmɛ ɣɔn, mi ca wi̱i̱ ci bɛ bo̱m ɛmɛ ba kɔn wi̱i̱ nyɔk pa̱l kɛ raŋ. Inɔ, inɔ. Kä nɛmɛ jɛn ta̱a̱ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuääri nɛmɛ jɛn i̱ ŋɔak diaal i̱ bɛ kä lät kɛ ta̱a̱ mi te thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Kar cɛ gɔaa gar. A yɛn, ɛn yɛn gar kɛ Bentiu. Mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Nasir, a lɛ bɛ lesson kä kɔn. Mɛ jiääk mɛ lat kɛ mɛn jiääk ɛ, nakɛ nä mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot. Mi ci ni thur ni ti kɔn. Cɛ kɛ dee post kä Facebook dɛ. No. I cannot do that. Yes, kɔn nɛy ti kɔn la jiäk nɛy report ni. Jiäk nɛy bɛ jɛ lɔŋ. Ti lar kɛ nɛy report ni ɣöö ca ŋak nɛ wanɛ mɛ, cɛ ca nɛy rɛw cu nɛ wanɛ mɛ, ɛ ci ŋak cu li̱w wanɛ mɛ, ɛ ci nɛmɛ cu tenɛ. Tämɛ duŋ mi lar ɛ yɛ. Yɛn nɛy cien tämɛ la nɛ̈nɛ nɛy ti ŋuan kɛ Saturday, every Saturday, bi wuni nɛn cikɛ yieen kɛ suit, bikɛ wä duny, bikɛ wä duny. Cɛ jiäk. Ɣöö cäŋ li̱w na bä ŋotdɛ dee na dee nyin tɛth lɔaacdɛ kä la̱t. Ba duŋ liŋ yɛ report ni ti kun nɛy kɛ lɛ liŋ ɛn tämɛ. Report ni ti la lar kɛ nɛy kɔn ɛ kɛ luŋni every single day. Tɛ tha̱a̱ŋ na tɛ tha̱a̱ŋ wun ti ci da̱a̱ duny kɛ duny nan kɛ wäär every day. A ku tuɔɔk ni ɛn kä Sudan. Bi raan jɛ kä message Galukä ɛ wa tɛ nɛy da̱a̱ rɔ ria nä pan. Ɛ tɛ nɛy da̱a̱ wäl ya wä nä wä nä. Ɛ tɛ nɛy da̱a̱ rɔ ria nä kä Barkɛ Dhɛl ti Nuääri ti wa ti guamɔ ni wal. Ɛ tɛ Nuääri kɔn ya wä nä dupi kɛn wä kä Uganda. Ɛ tɛ raan dan mi ba kä Jubɛ. Duŋ mi liŋ yɛn kɛ yɛn gaat kɔn la nɛn nɛn te mi la ka dony kɛ suni. A kua ka kam kɛ yɛ report ti kɔn. Dee yɛn ŋa̱c wä dhɔran yɛ da. Ɛ yɛ kuɔr man kɛ kɛl mi a wanɛ mɛ. Cäŋ ɛ danɛ cuŋ Bill Clinton, ciɛ Bill Clinton rɔɔdɛ. Yɛn ɛ di kɔn tekɛ US ŋäc yɛn ɛmɛ gɔaa. Kɛnɛ Obama. Ciɛ Bill Clinton cuɛ tekɛ video mi cuɛ lɛl. Mɛrɛ wä kä YouTube ni walɛ bi a guiy video mɔ. Ɛ wä Obama cannot respond a call kɛ 3 AM. Wä kuɛ wä search kä YouTube ni walɛ. Ɛ wä Obama mɛ dan iŋu mi, I mean, ciɛ Bill Clinton, ɛ lɛ ŋu mi cɛ lar kɛ kui̱ Obama. Ɛ wä Obama cannot receive a call kɛ 3 AM. Nɔmɔ tekɛ big meaning. Tämɛ ji̱n mi ji̱n kuäär kä Nuer community. Kiɛ tɛ group di mi ci form on behalf of Nuer community. I don't know. A wä kä report ni ti la jiäk nɛy kɛ ti a wä jiäkɛ. Kiɛ cikɛ jiäk. Kuä duŋ mi jiäkɛ. A jiäk report ti la jiäk nɛy kɛ ti. I do believe wä ji̱n di car kɛ kui̱ Nuɔrä. Ɣän a wä ni wä ɣän lar ni yɛ wä mi lɛ rɔɔdɛ kä Nasir. A la bɛ listen. Of course tɛ gaat Nasir canɛ dee bɛl. Kɛ wä puc ca ɣɔn ɛ kɛn. Canɛ pal kɛ kɔn Nuɔrä kɔkiɛn. A wä ji̱ Nasir ɛ kɛ li̱w kɛ ja̱a̱ŋ. Ani Nuɔri wuni kam ni rɔ bum. Nuɔri mi ken a kɛl ci riɛk danɛ mi cɛ bi thuɔɔ. Ani kuɛ tɛmɛ.